dalam keadaan baik-baik aja ya. Ketemu lagi di channel Mimi Zil. Kali ini sekarang udah waktunya berbuka puasa. Nah, di depan kita ini Mimi Zil mau kasih tahu ke kalian 3 minuman yang dari Miloholic. Nah, buat kalian semua yang belum tahu Miloholic, nih aku kenalin dan di mana pesennya. Aku pesen di GrabFood, tentunya GrabFood Bandung, dan ada beberapa tempat. Salah satunya aku pesen di daerah Manjahlega. Aku kasih tahu ya ke kalian semua. Nah, yang di depan aku ini rasa peppermint. Nah, ini rasa peppermint, kemudian yang kedua rasa hazelnut. Kelihatan kan? Dan yang ketiga, ini warna putih, rasa bubblegum. Aku bacain dulu. Yang di Manjahlega itu Miloholic Manjahlega. Nah, ini banyak banget varian rasanya. Ini yang best seller sih, aku suka pesannya yang Milo Peppermint karena rasanya enak. Harganya dimulai varian juga, ada yang 16.250, 12.500. Kemudian ada rasa Milo Avocado, Milo Banana, kemudian Milo Hazelnut, Milo Ice Cream. Kemudian ada rasa Denko Avocado, Denko Caramel, Grover Bubblegum yang seperti aku ini di depan. Kemudian ada rasa Monster Cookies, Dark Charlie, Easy Tiramisu, Cotton Candy. Kemudian ada rasa cheesecake juga, ada rasa Pink Luna. Banyak banget variannya. Langsung aja order ya di Miloholic. Nah, Miloholicnya klik yang alamat terdekat kalian ya. Kalau aku terdekatnya di daerah Manjahlega. Oke. Nah, ini udah lama banget nih menanti waktunya berbuka, saatnya kita coba. Aku wakilkan seperti biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedotannya ini dikasih 3 ya, udah pakai plastik dan ini steril. Nah, udah pakai plastik bening seperti ini. Kita coba yang rasa bubblegum. Ini guys, segar banget. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, ini rasanya bubblegum perpaduan dengan susu. Ini segarnya nyatu banget. Enak. Kemudian aku mau cobain yang hazelnut dulu aja ya. Yang hazelnut ini coklatnya dia tuh sweet banget, nggak pahit, langsung lumer di mulut. Dan bawahnya ini pakai topping bubble tuh, seger banget. Kemudian aku coba yang peppermint. Ini rasa yang kesukaan aku, favorit banget, peppermint. Coba ya. Tuh. Wow. Ini ada bubblegumnya juga. Kalau untuk topping bisa dipilih ya. Ada variannya pakai topping selain bubblegum juga ada. Oke guys, ketiga varian minuman ini udah kita cobain. Tentunya udah aku wakilkan ya. Udah aku cobain, ini segar banget. Kalian bisa langsung order aja di GrabFood Miloholic.
Oke, selamat berbuka puasa untuk semuanya. Sampai jumpa di video Mimi Zil selanjutnya. Dan jangan lupa ya, klik subscribe, like, dan komen di bawah ini ya. Jangan lupa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah!